Bonswar, nou bilten nouvel pour sa premye zour 2026, annou vwar ki nou annan dan bilten ozordi. Dan bilten tanto, dirizan le de pli gran legliz Sesel, Legliz Katolik e Legliz Anglikan, in dir ki zot swe pour lannen 2026 i ki pour tou Seselwa pran lannen pase konman en legzanp e pour pa repet menm fot sa lannen 2026. Parey labitid, tou le lannen, en gran lafoul dimoun ti'n ralye lo car park Stad Popiler pour akey nouvo lannen. Praslin osi, i annan de landrwa prensipal ki'n organiz aktivite selebrasyon lannen pour lakominote, e sa i lo laplenn Zil Eve e kot lotel Le Duc de Praslin. Annou vwar bilten an detay aprezan. Le de pli gran legliz Sesel, sa i Legliz Katolik e Legliz Anglikan, in dir ki zot swe pour lannen 2026 i ki tou Seselwa i pran lannen pase konman en legzanp e pour pa repet menm fot pour lannen 2026. Parey labitid, dirizan, eskiz mwan, dirizan Legliz Katolik, Monsinyer Alain Harel, e dirizan Legliz Anglikan, Levek Danny Elisabeth, ti pe koz kot lanmes kot zot in selebre bomaten. Monsinyer Harel, ki'n selebre lanmes 8 er kot Katedral Immaculée Conception, in dir ki konman en nasyon, Seselwa i merit ekri en nouvo paz listwar pour konstri en sosyete pli zis e fraternel. Toudabor, mon ti a kontan swet a sak Seselwa, a sak fanmir de Sesel e osi o pep de Sesel, mon swete ki nou ekrir an set ane 2026 une nouvelle page de notre histoire. An 2025, donk, nou ganny bann eleksyon, en moman for de la demokrasi, me byensir ki ganny bann dimoun ki'n kontan e bann dimoun ki'n desi. Me maintenant, mon panse ki set ane, nou bezwen get dan la menm direksyon, dan le menm orizon. E tout les intelligences, toutes les volontés, le cœur de chacun est important pour construire une société plus juste et fraternelle. Nou ganny bokou defi, hein, ki pe atann Sesel, hein. Mon pans entre autres, par exemple, le défi de l'aménagement du territoire. Mon pans o defi de bann adiksion. E osi du sens civique. Hein, par egzanp, mon trouve ki parfwa, ganny bann polisyon sonor ki kapav disturb le vwazinaz. Donk, otan de defi du civisme e nou bezwen de tou bann lentelizans, tou bann volonte, tout le kreativite pour relev se defi. Alor, se sela ki mon swet tou le pep de Sesel, mon swet zot, avek la gras du Seigneur, mon swet zot, mon swet nou tou d'écrire une belle page de notre histoire en 2026. E lo son kote, Levek Elisabeth, ki'n selebre lanmes 8 er edmi kot Katedral Sen Pol, i demann tou Seselwa pour sers lavolonte Bondye. Mesaz pour 2026 i pe envit nou, konman en nasyon, pour fer refleksyon lo lannen ki'n pase e rekonnet bann defi, rekonnet bann limitasyon, rekonnet bann fot ki nou'n fer, e annan sa zefor, annan sa kouraz, annan sa limilite pour nou pa repet li sa lannen. E sa i ava ed nou pour nou vin en nasyon ki pe vreman regard 2026 avek en nouvo souf. E sirtou dan konteks ozordi i lannen, 8yenm zour, bann zanfan Zwif, garson, ti ganny sirkonsi e zot ti ganny zot non. E i tonm byen pour sa lannen ki non Zezi i ganny glorifye depi soley leve ziska soley kouse. Savedir tou le 1er Zanvye ziska le 31 Desanm, nou nasyon Sesel, nou bezwen sers pour fer lavolonte Bondye. Nou bezwen rekonnet ki nou lavi i en kado Bondye e nou, nou tanporer lo sa later. E Bondye li, i eternel. E alors, mon swete ki nou annan sa lanvi pour nou demann pardon. Nou annan sa dezir pour nou repanti e nou osi annan sa perseverans pour nou vreman sers linite atraver bann zefor ki nou tou nou bezwen fer. E parey in fer resorti, Legliz Katolik e Legliz Anglikan in selebre lanmes Nouvo Lannen bomaten kot Katedral Imakile Konsepsyon. Lanmes ti konmans 8 er, tandis ki kot Katedral Sen Pol, lanmes ti konmans 8 er edmi. Alelouya, alelouya. Bokou dimoun ti zwenn kot Katedral Imakile Konsepsyon pour premye lanmes lannen 2026. Lanmes ti selebre par Monsenyer Alain Harel. Nou, kretyen, disip de Zezi, nou krwar ki bann imen, avek nou liberte, avek nou volonte, avek notre cœur osi, nou bann imen, nou krwar ki le Seigneur, en fixant notre regard sur Jésus, le Seigneur invit nou ekrir nou listwar. De fidel, Marianne Libanotis e Georges François, i eksprim lenportans en servis Nouvo Lannen. Pour mwan remersi Senyer pour sa lannen ki'n pase, 2025. E mon anvi dir li mersi pour sa lannen ki'n konmanse la, akoz i enportan, le premye, pour vin lanmes, pour demann Senyer son lagras, son lafors. 2026 fek konmanse, e ki pli bon ki sa, nou met tou nou regar anver Dye. Parski li, li ki nou Sover, li ki en pe de tou, e nou pa pou kapab zis dir ki an 2026, wi, 2026, me nou bezwen konnen, konsyan osi ki lanmes i enportan. Lo kote Legliz Anglikan, menm si Katedral Sen Pol pa ti plen, bann fidel ti port latansyon lo mesaz Monsenyer Elizabeth. Atraver bann defi lavi, nou leker pe ganny pirifye. E nou lafwa pe ganny ranforsi e fortifye pour nou sirmont bann defi ki devan nou. Annefe, i annan pli gran laglwar pour sa dimoun ki tonbe 10 fwa e i releve lo 11yenm fwa. Thelma Labiche i dir ki in apresye sermon Monsenyer Elizabeth. Mesaz pli for ki mon'n kontan ki Bishop in pase ozordi, se ler in dir tonm 10 fwa, lev 11yenm fwa. Ok, mon'n vreman kontan sa, akoz i annan bokou nou Seselwa ki pas atraver bokou difikilte. Ok, pour dir zot pa dekouraze pour sa lannen 2026, pran li pozitif, dan pozitivite, lazwa, lanmour ek lape. Hilda Adwop i en Kenyan ki pe travay isi Sesel. And I'm very happy to, I'm worshiping with Anglican Church in Mahe. And I'm so happy. I thank God for New Year 2026. And may God bless Seychelles, may God bless Kenya. La ki le 1er Zanvye 2026 pe preski terminen, donk ankor 3 erdtan, mesaz bann dirizan legliz i reste. Premye pti baba pour sa lannen in ne ozordi apremidi lopital Sesel, e sa i en pti fi ki pez 3.4 kilo. E parey tou le lannen, lekip SBC i al vwar en pe laganm pour reveyon sorti 2025 pour akey 2026. Nou lekip in dan rezyon santral e lavil kot mazorite dimoun in dan sweet party, me in osi annan ki'n deside pour al dan kek restoran. En pti dinen kot en lotel ouswa restoran in lo progranm plizyer fanmir e group zanmi pour reveyon sa lannen. Lotel Eden Bleu i enn sa bann landrwa ki'n fer sir ki li osi, lo son progranm, in fer leneseser pour akey Nouvel An. En boufe a la kreol, akonpannyen avek plizyer aktivite, tel ki en defile pour meyer lenz ki'n anim lasware. Here we go. Pa lwen, lanmenm lo Eden Island, restoran Ochan, laganm ti so menm. Sa i zis 2, 3 erdtan avan minwi. Seselwa konman etranze ti pe manze, danse e anmize. Direksyon ver lavil, dan son pti kwen, Kalinoz ti'n akey en bon nonm dimoun li osi. ladan en latmosfer enformel e bokou pli leze, me avek menm bi, selebre nouvo lannen. Me pli gran rasanbleman dimoun ti dan car park Stad Popiler, kot sa fame street party ti pe deroule. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Deborde i fason ki nou'n kapab dekrir sa landrwa dan bann dernyen minit e segonn zis avan minwi. Serten sa ki'n la i eksprim swe pour le meyer pour 2026 e lapresyasyon pour sa lagam. Mon swet tou Seselwa en Happy New Year 2026, ki tou keksoz i pas byen, en lannen vreman byen. Mwan pour sa 2026, mon demann tou Seselwa met sa lespri pozitivite. It's brilliant, very hot, loving the atmosphere, good music, very good. How different is it from home? Different atmosphere. Everyone likes a party, it's good. Lannen fek konmanse e 2025, mon'n akonpli laplipar keksoz ki mon ti'n mete lo mon azanda. So, pour le moman, mon pa ankor set okenn rezolisyon, me selman nou ava gete ki mannyer keksoz i vini, konmdir koze, we go with the flow. Me selman mon konnen lannen 2026 pou ranpli avek bokou sikse ankor pour mwan. An 2026, fodre anmenn plis lazwa de viv pour tou Seselwa. E plis prosperite osi. Me pa tou ki'n akeyir Nouvel An an selebrasyon tipik. En trantenn krwayan ti dan Katedral Immaculée Conception pour lapriyer e lapres pandan lannwit ziska ver 5 er bomaten. An dot mo, akeyir lannen an priyan. E lo Praslin, i annan de landrwa prensipal ki organiz aktivite selebrasyon lannen pour lakominote. I annan MNA Baie Ste Anne, Churchill Gill, ki organiz en street party lo laplenn Zil Eve, e lotel Le Duc de Praslin, ki organiz en dinen e en beach party tou le lannen. Sa lannen, nou lekip ti kot lotel Le Duc de Praslin. Dernyen sware 2025 pour plizyer dimoun, enkli bann etranze Praslin ki pa'n al street party lo Zil Eve Baie Ste Anne, ti fini kot lotel Le Duc Côte d'Or. Lotel Le Duc ti organiz en boufe dan son de restoran, enn kot restoran Le Dauphin pour en 120 kliyan ki pe reste kot sa lotel. E lot kot restoran Tapas ki vir avek Lans Côte d'Or. Actually, we want to expand this last day of the year in the best atmosphere that we can guess for us, and so far it's amazing. We've been here in Seychelles from a couple of days. It's a paradise, and the best way to finish definitely will be in this best New Year's Eve in the island. In my dreams, all the time I think the last day for the year, you need to spend in the special place. For us, you decide staying here because this is really paradise. Latmosfer konmsi en pe diferan ki dan lezot lotel. You always feel dan en keksoz diferan. E ou feel relax konmsi isi, e enjoy byen ou lannwit, san ganny disturb ek personn. I've chosen to come here tonight, Toto, akoz ozordi la, for Praslin Island, here has the best vibes on the island. Mon pe vin la preski 4 an tou le lannen. Ver 10 er edmi, dimoun ti'n konmans ranpli landrwa otour restoran Tapas ek Lans. Lasware fantastik, very happy, tou dimoun i fantastik, tou dimoun i byen kontan. Bon, sa lannen, apepre pros trwa fwa plis dimoun ki lannen pase. Mon very surprised actually, sa kantite dimoun ki'n turn up. E tou dimoun very happy, tou keksoz deroul normal, tou lorganizasyon in byen pase. Dimoun in kontinyen fete ziska dan granmaten le 1er Zanvye 2026. E an sa ki konsern lanbyans kot bann lakour pour reveyon lannen 2026, sis en fanmir ki'n anvoy nou zot video lo WhatsApp, ki zot in filmen lo zot telefonn, ki mannyer zot in akeyir sa nouvo lannen. E vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar e mon swet zot tou en bon lannen 2026.